SSLC asat lang ketok tong sikot kipang ton kokajok ong dong student satup ningkang samse kacipak lang. Team Karbiang long hin pen Assam Governor Kimi Gulab Chand Kataria aphan kachitong dam. Ingdeng Trokebra ke Thoma Phong Recho Mili Baptist Amonduli ke Arni Catalon. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Mrs. and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Kardom Pinikarbi Prime Time Birta ang ton pen Arjuponikta. High School Living Certificate asat lang ki tokalong pinilaki General Science a subject asat lang si tokponlo. Bonda kupi ko son pen lo ni questions paper bang YouTube anparta social media long ke look plot pen ki jui jam ajok satlang ki tokabang pasang koklo. High School Living Certificate mate HSLC asat lang ki tok ki unatuma phan nongmelo ki pia jakong Secondary Board of Education of Assam thi hekpen seba atumpen karju ki thakalo mate question paper thir klong pen pathik ponlo. Laso ting pen sikidam tang there po chikloni phai ke thompen satlang tokbom si wang bomlo. Bonta pini son than mate General Science asat lang ki tokania bangke question paper ki lik det pen handwriting pen si son thana subject karju ke thak a paper YouTube anparta social media long ki joi phona jok sat lang ki tok bangki pasang koklo. Kardom non nalik tu mafan berta peklanji kenang sot hano HSLC made High School Living Certificate pinning 2023 anikan aso exam ki tok japan non ubi ki thurbi ubi tum non ladak examination center long sinon ladak Hamren Gop Higher Secondary long wang no na sinon ki ong u dak bang pharu pli abat student do sitami non se khek nong ke irichimun pen hisab detun kopia pon ma pulotang te lage tong se kot pen question paper ki lik la so ang khek ke long pon je hada question ma question paper along hala swat teng si mane ari pen ke tok la so YouTube long ka viral social media long ka viral la so te long se non seba pen mate Secondary Education Board of Assam na so pen la so ketek long lok pen jok si men tong se kot la so police station la pen outpost police outpost an tame la so question paper ka pipur pe ji la pen an se tong se kot pen la so videography center long ka pili tu etja phan altum pini pangdak lo Ki ong dong satlang ki tok dunji klim somar satlang ki tok long lidet penajok ningduk chepaklang kon rintilo. Athema bangso satlang ki tok ji aphan ko ani kachi sequence wang rintilo. Bonta men lapuson ki tok long lidet abang ki satlang ki tok aklim somar tuma phan thedung akanohok nang dokoklo. Bangso son than mate science a subject puthot thereponi phai thongke pani ada por phai sirke pensi satlang tok pon thu popusi seba principal controller of examination ahin pen pangdak pon thu Hamren Don Bosco High School student pini exam ke tok ye phan chisik pa meloga chisik no sita cancel dat umat chisik na Hamren pen Daniel Inghi Karbing long life. Assam State along Governor Kimia Phan Gulab Chand Kataria si arpu deng pontanglo. Bangso ting pen pini team Karbi Anglong ke Japon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hang pen Japon si Governor Kimia Phan chetong dam.
Golapchan Kataria Assam Governor Arpudeng Tet Pen Pini Ada Porphai Krisi Apor Malom Tim Karbianglong ke Japon Karbianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Japon si Governor Kimi Golapchan Kataria Aphan Guwahati Raj Bhavanalong Jambelia Thon Karbia Choi Pen Danglok Mira Butung Pen Archodam Bangso Karchodam Hut CEM Dr. Tuliram Ronghang ke Japon along MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingling MLA Rup Singh Teron Karbianglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso, EM Rite Singh Hi, EM Lun Singh Teron, EM Mongol Singh Timung Lapen MEC's Board Chairman Atum Chitong Dun. Bangso Hot Assam ang Kang Pialong Kimi Senji Aphan Assam Governor Lapen Tim Karbianglong ang Bong Chingki Chethandam Lapen Governor Golapchan Kataria Aphan Karbianglong District Arlo along Setami Nangka Humri Ji Aphan Tim Karbianglong ke Japon CEM Dr. Tuliram Ronghang Pen ke Phak Padupon. News Report, Karbianglong Live. Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo Rechomili Baptist Amondoli ke damtang pharo Krisir Kebra Trokep aningkan somdet pen pini an arta ningkan Trokebra ke thom arta nang ke pleng Mondoli isi arat ningarong chipi pen ke talon. Mondoli aphu ke Kristo hinlo Kolosian ang deng PEC ang deng so Krener Kep along pen ATPN ponsi Mondoli arta Trokebra ke thom ke chok ningarong pen ke talon pangcheng ponlo. Ada porphai nerkeba porpen Pastor John Ingti penajok Rechomili Baptist Amondoli alama ingthur ponlo. Laso phi porphai krisi aporpen Mondoli ke ya karcho amai pangcheng ponlo. Laso mai long Pastor John Ingti penajok mai chari ponlo. Mai chengchia prang Rechomili Baptist Amondoli risonimso asong pen kero karcho lun pensi mai ingthur ponlo. Lapen dihin rimbang Philip Tiso penajok kidamtang pharo krisir kebra Trokep aningkan pen pining an surihini ra ingkora ke thom aningkan an ningkan trokep ra ke thom dak Amondoli apurkimo parjupon Purkimo long ke than pon ke Rechomili puke hakko ahut recho tum sangti milia jo anhan kachutun tekang pen kedang adim aphansi jongpon Lapen pharo krisir kebra Hokebrapli aningkan William Ralph bottom lapen WR Houghton American Missionary atum puthot America adet kache damthu ahut kache padi adim lokuta thanpon Lapen aphitu Rechomili Baptist Amondoli ke evek karlitang Chandro Kro aphan kachikimo mate kedolang adonarap aphan karcho lapen kachuru kadu kawe kedo certificate pen lapen poho pen achopon Aphitu Rechomili Amondoli atum kedodun kecheng Amondoli mate Mother Church Akija atum Lakhai si Chokihola Baptist Church Amondoli Dikon Wesley Rongpi Dihin Rimbang Agos Teron Chunbang Jacob Tiso tumta Kachopha Ting Pen Chitong Dunsi Poho Pen Archopon Lasohut Ningkan Arjon Mondoli Arjon Pregjam Kiteng Aron Pen Ke Kroetum Lapen Pregjam Amondoli Akinang Hut Kirap Kachitodun Atumaphan Kachuro Alo Mate Certificate Alo Hai Huita Pajirpon Lapen Senior Pastor Moja Singh Teron Penajok Kachitong Arat Bangsuri Isi Sose Armu Atumaphan Mondoli aphu ke Kristo hinlopu athepi alam arnamalam klardak pen than pachini ponsi mai ingsamjin pen pajut pon Chokihola pen Sonjit Kro Karbianglong Lai Karbianglong District angkang pialong abannai lapen nongnam kache thangnai a industry polote Bokajan rong sopialong ke do Bokajan Cement Corporation of India mate thi hekpen CCI henlo pule pude sitami henuni bangso CCI along adu ke tok mon pen ki khangjia phan pura ke dam tanga por hut pen hamphanga song atum pen nang an kache songa sai deng ponlo laso tingsi ke dam tang surihini rakep aningkan Kolkata isi Chromex Private Limited Company atum kuti pharo isira plikapra ke thompen ke claim ji aphan siding pangching ponlo Setapiniarni anta aduga bangke khangun edetsi kaikya mat Bokajan rong sopialong aduke tok monajok radatum kedoke thakpe nangan kasiksak nangdolo laso jok hamphanga songatum kache song pardun ronajok sarkar tum RDP ponsi central government along an bang solam ke pale damateng pen Pulse Jet Bag House akimi project asai Kolkata arong sopialong kedo isi company Invent Fund Private Limited atum pen sai ki claim ke pangcheng ponji aphan long e ingpu pontanglo Bangso sai ki pangcheng ponji aphan CCI CMD Sanjay Bangayari deng pen long e somponlo
Labangso hut Bokajan MEC Madhurya Dekhial Phukon Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mukul Saikia Bokajan SDO Civil Anup Kumar Brahma lapen pinangan ke thekidinga tum chetongdun CMD Sanjay Bangai pen pherangkia tuma phan ke than pona tingki Labangso project lake asu lapen Tandura long Silamlo hadakta Junpami lasi Ladak sitami Junji pusi ningje Lapen laso project laki kuti nerkebansi pathik ponlo lapen chiklo jon trok angpong tangji Nilitum ke claim pona bangke bangso asaya mo bangke chiklo jon thomang bong tangji jong siang bong alom kupine asai pena jo katora dukok pulote chiklo jon trok siang bongke tangpon unji pusi pherangkia thengno along ningje pon कई सारे फेजेस में ये प्रोजेक्ट इतना बड़ा नहीं है, इसमें पेमेंट जो है उस हिसाब से लिंक्ड है कि एजेंसी जोड़ के जाएगी नहीं और पेमेंट जो है आपके कंस्ट्रक्शन के साथ लिंक्ड है, इसलिए वो सिचुएशन नहीं आएगी बीच में एजेंसी छोड़ के चली जाए। वो वाला जो प्रोजेक्ट था वो करीब 113 करोड़ का था, क्योंकि ये सिर्फ 143 करोड़, ये प्रोजेक्ट सिर्फ 8 करोड़ का है और बहुत ज़्यादा बड़ा प्रोजेक्ट नहीं, वो प्रोजेक्ट भी लंबा था, तो ये छोटा प्रोजेक्ट है। और ऐसा प्रोजेक्ट ऑलरेडी हमने तंदूर में सक्सेसफुल कंप्लीट कर चुके हैं, राजगुरु में भी चल रहा है, तो ये थर्ड है, इसलिए ऐसा नहीं लगता है कि वो छोड़ के जाएगी। आज भी एजेंसी भी बुलाया हमने, जो मेन प्रोपराइटर उनको भी बुलाया है। CI के साथ 1997 से जुड़ा हुआ है, जब बहुत कम किया है और ये जो काम अभी मिला है इसको फाउंडेशन खोलने से अभी चालू हो गया है, इससे मान लीजिए करीब 6 to 7 मंथ्स के अंदर हम कोशिश करेंगे, लेकिन काम करने के टाइम थोड़ा कुछ प्रॉब्लम आएंगे, तो दैट प्रॉब्लम हैज़ टू बी सॉर्टेड आउट एंड मोस्ट प्रॉब्ली विल कंप्लीट विद 6 to 7 मंथ्स से प्रदूषण पूरा कंट्रोल हो जाएगा। एज पर द पॉल्यूशन कंट्रोल नॉर्म्स जो 30 मिलीग्राम जो बताया गया है दैट जरूर मिलेगा, 100% मिलेगा। Bokajan pen Ananterang Karbi Anglong Live Amar Jivan adawai kinangji atumaphan isi birta kemi Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long ponikji Lapen anparta nanglina hok damde hem toblun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji Lasi humri ignon Amar Jivan আমার জীবনে দবাই কি চুপেন্সি নমিলি ফুগার টিম গুনি নিটা কি মিলুন লা সো দবাই চু চেকো গে নি চুক্লেন থি চু দান থি পেন কে নলা সো দবাই কি চুপেন কি কমান থে কি দুপেন্সি এ মিলি চি থেগলো নিলি চিকলো জামনি জথম লাসনটা নিলি লংলো সেমে আমার জীবন না দবাই কে চ্যানেল পে লাহাই কি সোটা নিলি akiso abedelo Clardak pen kachini jiaphan troxy 5 hini tro pho 5 troxy nerkapalong humri ignon Pini teleponi phai cricket homarni ada por phai cap apor CEM Banglo long Karbi Anglong Morning Star FC blue color jersey comes FC Amaipu Sengkan rong hang ahin pensi ingpu pon Bangso kangpu amai long badan tiso Dokmoka senior members comes FC Waisong Bay founder player pen captain comes FC Samson Terang members comes FC pen comes FC player la pen comes FC members atum chetong dun Labangso jersey ke rabdun mate sponsor dun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Asopi Sermir So Ronghang pi amen pensi pi dun lo Nitum ningarong piglo comes FC atim jakong kimi jepherang thuaphan jersey kimi kangpulong ki Labangso jersey pen Greenfield League 2023 kachepate long nilitum chingthang ponlong po Jersey kimi jakong kimi pen nilitum Greenfield League Karbi Anglong surihini ra inkora ke thomalong kachepati dunchi aphan chisiklong lo nilitum ke ongdong ke local player atuma phansi patho warsai pipon po Labangso jersey lake sermir so pensi nang rabdun lo Karbi Anglong arat mate football ke pathu ke lang ani ke hang atuma phan football anat ke paching thur ponchi aphan comes FC atum do de sangse kam claim bomlo comes FC Academy sitame do Karbi Anglong alo prejam ahawar along ingpu pontang lo lapen infrastructure sitame 7 miles along claim pon bomlo lapen tanglo plotangte methang pathu club stadium tame dopo prabjin pen tanglo plote academy aphan nilitu mesen football ke pathu ke thana warsai longpu comes FC ke professional club apu thak jongsi langdamlo lapen chethandamlo plotangte local lapen angtan player pu jongdam dilo Mesen abang phwa phansini litum club along ke pathu warsai pipon po lahai player atum pena joksi
patu che pa hai pen nilitum club tami nong kimi pache thangpon unji lapen ahok jongsi nilitum local players nang vegji pusitami non amat professional ki patu ke thek atuma phaisi jum viklang lapen local players det pen ki nilitum professional ki patu donun e la so joini ang tan pen wan nang kok titiklu la so joini si nilitum karbiang long attokan ositami academy singdam pen local players aphan ingwai pon bomlo pusi waisong be comes FC founder la pen former captain a hin pen pini jersey kangpu amai long pherangkia tuma phan pachini pon itu mako morning star aku new energy mate jakong kimi pen aku kachi pharang ku ani asan si tum pini la khadam lo pini tum jersey mi lance det pen aku pini amat sini tum sia tournament do Greenfield football league karbiang long ko ala so tournament tum khelai tum fan prepared lo apen itum maximum ke local sumar si khelaji apen ala so afan panong si pini jersey istame si launch lo apen la so jersey bangke share mir so pen si tum han sponsor lo pen news report long soda inti karbiang long live kedam tang thereponi phai krehiniar ni dipu erudite academy school along NEET exam ate National Eligibility Cum Entrance Test asatlang ke tokalong topper ke palong dunji aphan erudite elite coaching atum pen patir piponsi extra marks coaching team atum aphan ke pathan ponje aphan ingpu pontanglo National Eligibility Cum Entrance Test mate NEET asatlang ang thekjongsi un e pulote MBBS a course Charlie G ning hangari so atum do anta ke Charlie G awarsai amatsi longle lasi nang lijongsi nang prangalong MBBS mate doctor ke Charlie G ke man ning ke hangdo pulote aprang si nangli NEET asatlang chepa unang jilang nonapor karbiang longalong kit hek kire arisoe jangatum bangsa course ke Charlie G aphan Guwahati lapen kaprek arong sopia long damjok plot pen ladak mithang di phurong sopia mat bangso warsai alika cho endunji aphan extra marks NEET coaching team pen tuning ripon और कोचिंगर বিষয়ে কথা পাতিবলে नीट আপোনালোকে সবেই জানে মেডিকেল এক্সামিনেশনৰ প্ৰিপাৰেচনৰ কাৰণে ষ্টুডেন্টছবোৰে দিয়ে সো ডিফু নিচিনা জেগা এটাত আমি বিচাৰিছো যে বাহিৰত যেনেকে আজি দিল্লী হ'ল মুম্বাই হ'ল বহুতখিনি সুবিধা ল'ৰা-ছোৱালীয়ে পায় সেই সুবিধাখিনি আমি বিচাৰিছো যে আজি ডিফু নিচিনা জেগা এটাত বিকজ আমি ভাবো যে কাৰ্বি আংলং হ'ল বা আমাৰ যোনখিনি লোৱাৰ আসামৰ জেগা হ'ল বা আপাৰ আসামৰ জেগা হ'ল এভৰি জেগালে এভৰি সৰু ঠাই যিমানেই জেগা হওক এভৰি ষ্টুডেন্ট শুড গেট ইকুৱেল অপৰচুনিটি সদায় সমান পাব লাগে এটো ডেমোগ্ৰাফিক্যালি মেটাৰ কৰিব নালাগে যে আজি ষ্টুডেন্টজন জুৰহাটত আছে নে দিল্লীত আছে নে ডিফুত আছে সো হেতু কাৰণে কোৱালিটি এডুকেশ্যন প্ৰভাইড কৰিবলৈ আমাৰ ওনাৰ এৰুডাইট একাডেমিৰ ওনাৰ মিস্টাৰ খাটনিয়াৰ ছাৰে এটো ইনিচিয়েটিভ লৈছে যে আমি ইয়াতে ডিফুতে এটা হাইব্ৰিড ক্লাছৰুম প্ৰভাইড কৰিম এই হাইব্ৰিড ক্লাছৰুমটোত কি হ'ব যে আমাৰ যোনখিনি ফেকাল্টি আছে আপডেটেড প্লেটফৰ্ম হয় য'ত নেকি কোনো বেৰিয়াৰ নাথাকে কমিউনিকেশ্যনৰ কোনো বেৰিয়াৰ নাথাকে থ্ৰু দ্য ইণ্টাৰনেট বিকজ ল' বেণ্ডেড ইণ্টাৰনেটতো এইটো চলি যায় বহুত ধুনীয়াকৈ আজি আমি ট্ৰায়েল দেখুৱালোঁ কেনেকুৱা হয় দ্যাট ফেকাল্টি ৱাজ ফ্ৰম IIT কানপুৰ ঠিক আছে তেওঁ IIT কানপুৰৰ পৰা ডাইৰেক্ট IITৰ এলুমিনি হয় তেওঁ অলৰেডি ৰেংকাৰ্ছ আমাক প্ৰডিউচ কৰি দিছে লাষ্ট 2 years ঠিক আছে আমাৰ ৰেচিঅ' হৈছে অলমষ্ট 10:2 ইন কাৰেণ্ট চিটুৱেশ্যন যেতিয়া আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ তেতিয়া 10জন যদি নীটৰ প্ৰিপাৰেশ্যন কৰি আছিলে তাৰে ভিতৰত এজনে ক্ৰেক কৰিছিলে তো 2023 ডেফিনেটলি উই কেন গো মোৰ আপ নিউজ ৰিপৰ্ট লংছডা ইংটি কাৰ্বিং লং লাইভ tangte pini kabri prime time abirta ke lapan si kang ton paniklo